pung 12 tari. Thajasu exam gi lairik kanna pari. Mabung Thounaojam machanupina lairik tawbadu sangbiri. Kang sina marol ama. Thaja mabungnaga hairibadu tabibaza natti. Lairik tu mabung ningchangna pai. Nangbu wadribo thingsu thingzili. Tumthoknaba tawrone. Hayeng yaho amuk thengdana ko. Tamo, nang tumningaba. Tumningadi tumuro. Tumningde. Thaja kem haidabi lairikta amuk mai onsinkri. Thounaojam machindadi haijaribani tumningdena. Adubu ma tumdi tumninglabani. Thabak kharasu yamkhibana masada warabani. Asumna pung khara hojinkri. Pung amamuk tari. Thounaojamdu khangba ngamlaktra mali. As yadrida. Ai tumningbane yadre. Tumuro tamo. Dandida sangbibaga chap mane. Wari tamo singasidi. Hoi, aisu loisilaktaure tamo tumthoroba. Loyo phawde ngai birage. Patho. Ngaihak leibaga thajasu loiraduna. Tamo loire. Thounaojamdi uire aduna thajana hairibadu tadi. Tamo. Aha. Loire haiba ai. Oh, tamodi uirure. Thaja mabungda hairai. Tamo tumthoro aisu tumnaba tawrageba. Oi, tamo thoge ko. Ohoi tamo. Ayuki matamni. Merinagi mama ketukina Merinabu tumba hodoi. Masigi angangsi mase. Hogolo ni nangba tadro. Ha, hogolo haibane. Haiduna kopangna Merinagi nangalda thajilli. Merina su ngasai makhaidi tadabani. Mama na kopangna tharakpaduda mikap khamtau thoklai. Ma, kaitharogi ma. Ha, kaino kanano su phuraido. Tumnabagi apinga phayoina hairakpani Merina na. Mataududa mama ketukidi hingkarabani. Amuk hena makhwang metuna. Pung kya tari yengo nang. Pung kya taragi ba hojikse. Merina magi phone duda pung yengi. Mapan taramgadawre. As pung sidia. Ahingdana phone sida wathi warim tawdana leiramgani nang. Nangi phone do aina lawsindraba yengo. Nang phone kamta paiba yaruko ngaside. As ma ai lanjareba. Hayingadi yaho dum nganjarage. Phone lawsinbai wadudi panbirakanu ko. Hai, taningde. Nang hadak marok kainum tawrabani. Ai khangoi-dabaga manbro. Ai su nangbu pukliba mamani ne. Nang kainoma tawre harisini bimana. Phone ani lawsanbinuba. Ai silai sabi pharabani. College karabani ma. Sakta duga irangna tawriba. Thiribana saktuga. Ai sauningani koi ma. Ai ne thabak chatuini hogolo na haiba natro. Sangana thongduine na. Hogolo. Maningina ne sangbigine thabam chatluduine ai. Oi hogolage ba. Atunga saina phajana haiwa yadro. Hekta isau tawkani ba. Yare. Ai chatawrobani. Loiseloki hogolo la. Hoi. Merina hogatuna phamung katu loisilamduna bathroom tamna changkhri. Mama ketukina su machabu tanaba laurami. Ima chale ko. Merina sa bathroom dagi laurai. Aw. Merina iruzaba loireduna chakum changlaktuna leiriba insang napi singduda yengduna. Kaibu thongduyo tawisibo. Hais, samsa samba kangsweda thongzilage. Aduga boram tawrage. Insang kato semna isaiga tharaduna machindasu isai kato ngangli. Nungsi chukli chetna pai. Aigi oige lepkraba. Laibag ani tinana. Thamoy ama oi. Fangle roi dra khanba nungsiba doina. Ngamle khudum chanba pakhang thamoy doina. Asumna isai saktuna monda amada Merina chak thongba loisinkre. Nungthilni misam henba phamungda hiptuna phone yengduna leiringaida mane santi changlai. Thoiba. Nine kaithelda kari no khara khita yengokhige. Ayukta chatkadabasu ekta ngamdi yumda sum leiramuko. Hoi, adune horinangda wairam lenga thongamga khoida lakani ko. Phare.
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ, ꯍꯟꯕꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯗ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯄꯠ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗꯅꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯃꯦꯝ ꯏꯉꯦꯂꯩ." ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯤꯁ?" "ꯃꯦꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯦꯝꯁꯦ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤꯅ ꯃꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯦꯝꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦꯗꯅ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. "ꯃꯤꯁ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ. ꯃꯤꯁꯁꯨ ꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯝ." "ꯑꯣ, ꯃꯤꯁꯀꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ." "ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯃꯦꯝ." "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯁ, ꯊꯤꯟꯒꯦꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯅꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ. ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." "ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯧꯒꯨꯝꯂꯕꯤ." ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ. "ꯏꯃꯥ, ꯂꯣꯏꯃꯛ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯦ." ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯤ. ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕꯤ. ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯕꯦꯛꯇꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤꯗꯨꯗ ꯄꯤ. "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ 1,000ꯅꯣ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ?" "ꯏꯃꯥ, ꯂꯧꯁꯜꯂꯣ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ. "ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ." "ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ." ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ. "ꯐꯖꯩꯗ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯂꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ." ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯒꯦꯔꯦꯖꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. "ꯏꯅꯝꯃ, ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ." ꯁꯤꯁꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯎ. ꯏꯆꯥ ꯂꯦꯟꯒ ꯏꯆꯥ ꯊꯧꯉꯝꯒ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯅ?" "ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃ. ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ." "ꯑꯧ, ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." "ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏꯗꯤ? ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ ꯏꯅꯝꯃ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ." "ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏꯕꯣ?" "ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ." ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯀꯩ ꯁꯦꯝꯃꯧꯒꯦ? ꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯥ?" "ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯦꯝꯂꯛꯑꯅꯨꯗ. ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ." ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗ ꯄꯤ. ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯃꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ." ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯊꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ ꯂꯦꯟꯒ ꯊꯧꯉꯝꯒꯗꯨ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯂꯦꯟꯅ, "ꯍꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯉꯝ ꯅꯪꯁꯦ. ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ, ꯏꯅ ꯏ ꯀꯥꯕꯅꯦ. ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯨ, ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ. ꯀꯛꯊꯠꯀꯣ." ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯅ, "ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯧꯉꯝ, ꯑꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯦ." ꯊꯧꯉꯝꯁꯨ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯧꯉꯝꯅ, "ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯣ ꯅꯪ, ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩ." "ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ, ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ." ꯂꯦꯟꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ. ꯊꯧꯉꯝꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩꯖꯗꯦ." ꯂꯦꯟꯒ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩ. ꯊꯧꯉꯝꯗꯤ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯗꯅ. ꯂꯦꯟꯅ, "ꯊꯧꯉꯝ, ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯝꯇ." ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯅ, "ꯑꯁꯦꯡꯀꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯥꯅ." ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯒꯦꯝꯗ ꯃꯨꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. "ꯀꯩꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯍꯨꯝꯗꯤ?" "ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯏꯃꯥ." ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯤꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ?" ꯊꯧꯉꯝꯅ, "ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯏꯃꯥ, ꯃꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ. ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯖꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯤ." ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯅ, "ꯇꯥꯅꯤꯕ." ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏ.
Inge Laina, Yare Yare Nuyongi Malayse, Ima Koka Ngauze. Ado, Nuibuka was a Kadoribano, Nene Santina Hide Inea. Lena, Sum, Presurgit Obanida. Thongam Namuk Patatli, Kang the Ima, Hosikansa, Yamnungai Tokningi. Nungai Gadabanine, Nahawi Naida. Adubugian di Tana Siko, Haying di Kole sa Tinatra. Thongam Gyantana Haidai. Hoima, Imana Habibedo, Nacha Koyantaze, Chatuni. Aima, Nambo Gyantana Ngang Baga Hebro. Thongam na, Intoi Topo Imasima. Lenga Misum Hen Bagadi no Cree, Inge Laina. Noibu Pungala Sakadoribano. Ngala Lagima. Nungda Waram Sidania, Lamnaga Chakinuko. Pari Pari, Adu Imadu Tomi Taro Kiki. Thongam na, Yari Bungolo Shiluro. Misum Hembana mo, Hoy. Modern later no ko. Thongam namung lendon silaga. Moli sinanginia, Mishum Hembanati bungo. Misum Hemba solution Malure duna, Mamadaba Ani to the Hide. Lure, Chelasi. Makoya hum do Makada kum Tarai. Sumang the Mama Ingele Amadi, Mani Santi Lerami. Thongam na. Ma, Chalukigi. Ninea, Chalukigi ko. Hoi, Salo. Mishum Henba Mamagi nak the Chanduna Manam Nam Hanbiri. Loiduna Mamadon Sinduna, Chalukigi. Pazapazan Chaluko. Lenga Thongam Gada Kaumayum Amam Piduna, Insang Yam Laisilatana, Nurinigi so happy Haidana Hapirami. Thongam Galenga so, Kaudu Lauduna Lengi Cardu the Hapchili. Makoi ahum do gari kakatuna lena gari thauduna chatkirami. Inge lay Santi Makoi anidi, Makoi ahum na chatkribaduda yingduna lay. Inge lay na. Pakang loy pari ni jasingse. Koi mitade ngawin na dama uri banido. Santi na, aduni nama. Santi ya, ay nagasay lirak ba insang do danaya, kobi maso yaw kibani. Kami na sinbadugana chiri thongjalu. Hoi nama. Nupa ahum dasu ahang mamapam amada laktuna layrari. Nungdang wairamgi view sing adu yenglari thongam na. Phajaini. Lena. Hayingai su sumgandane koi bathosi. Yumda sumlation basya wakali thok teba. Yaini simba. Suina dabi. Thongam na hairakpani lenga misum hen bagadu. Okay boss. Asam na pung kra layraduna mayumda halakpagi lambida coffee soba mada changduna makoyom coffee thai. Loiduna ahum du mayumda hanakirami. Layol hoigi yumdani rasi chawbi makoyom du chakumda wari tawduna lay. Layol na yamung chakibasa ichikchi nungaiti yamna. Adoni adubu karidi upayle. Thabak na yadadana chatkredana. Sawina su yamna nungaiti da tawrisi. Yamungi manakta mong chatningi di. Chasi. Ado saksu loiraga layri, saksi sathurasi lay masya. Ngay hak layraga chasi da chawbi. Sana nangbu sak lam labro. Lam di dabo. Pare, adudi ngay hak layra chasi ko. Adudi ay mathaktam talayrogi. Chocho, saksaram daida kauraki. Layol da hoi hairamduna magi kada kakatkri. Ka yawraduna phamung da hiptharai. Charge tawduna thamliba pholaw thokduna yengi group ki notification ama lerami. Layol group da changduna thongamna tharakliba photo amadi video singadu download tawri yengnaba. Isina as medium koi thareda. Mishum henbana fresh oi thobanida. Layol misum henbagi photo du changduna yengi. Ngasai len amadi thongamna nambikiba photo duni misum henbagi. What plenty shirt ama letli grey color ki cape ama upaga tung onthoktuna phajaraba nungdang wairamgi view adu yengduna lairibagi mami amani photo da uribadu.
ꯂꯩꯌꯣꯜ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯇꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯌꯣꯜꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯂꯩꯌꯣꯜꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯜꯂꯣ, ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯞꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ? ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ? ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ? ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ, ꯊꯧꯉꯝꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯕꯗꯨꯅꯔ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ? ꯂꯦꯟꯒ ꯊꯧꯉꯝꯒꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯩꯌꯣꯜ, ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯦ꯫ ꯁꯅꯥ, ꯁꯅꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯪꯉꯣ, ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯪꯉꯒꯦ꯫ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯣ, ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯪꯇꯅ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯣꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯦꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯌꯣꯜꯗꯩ ꯊꯥꯡꯉꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯍꯪꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯐꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯏꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯝꯒ ꯂꯥꯞꯄꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯩ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯇꯦꯔꯦꯁꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯔꯥꯝ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯕ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕꯤꯈꯣꯕ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯟꯅꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯀꯣꯜ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ ꯀꯣꯜꯗꯨ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯐꯥꯏꯔꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯦꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒꯦ? ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ꯫ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯣ ꯏꯇꯩꯃ, ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯥꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯝꯆꯧꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ꯫ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ! ꯍꯜꯂꯣ! ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯉꯦꯜꯂꯩꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯦꯔꯦꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫
ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯂꯔ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯔꯤꯡꯇꯣꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯕ, ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯀꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ, ꯋꯥꯅ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ, ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯩ꯫